Rigeririe mubere bw'omusacha w'emyaka ya gatuni gotokira se oroche ligena igoro ase daraja ya Jubilee angene University ya Mount Kenya University ya Nyanchwa Ekerore koringane amate aye nigo batebire muna omuntu yo nigo akoborigwa oseni gakobogori emisigo ase chirene ya daraja mbili ase bono aborete kurwa enka ya burituko lya igoro nigo bayeborire serikali kubakonya asoko korobotuki erikomanya abwo bamwitete akubugura imisigo daraja mbere wiki ya moya yarire nga wakire kwese nyine wakubugura umwe tukanda tokomoyi na gitari akabeto sinani atatanasi kaba muireka oberire kama tukane itu kuri ihoro nga so gato kunkasa ine ndataye orengeka oto basto kuri ihoro bitu tukanyura tayo tukiyamara basasa biri komurikia ikwamanywa ona mangitwa bokirete komurikia ikwamanywa ona igana ndebe sonso komeke kotingo mwana mutana roborete moyo mutona mutika taraja otumpa wotaga naro yo ngakira simenga nanyo de tibi kipade kipara mokoro kan tiango naro ngikira mataru ngakira simenta ibi ngana ikira roche nanyo de maene just asindo chare mano mitato just asindo tinyai nare gikoro no gaiga tene ina cosa create ko gamba nesi origere ko da mumbu gaiga ko narana ke momonto de rochaje then naimokiesi na ke oyo minpechon choni wa ke omo ako mai nabo naitu kumeti kunale gabo na kibesi mitin sagete gano mo community policy joni inga o ndio mo naro to kire rochaiga na nchera mnyoka gocha sina ngita tambira na mnyoka gocha kana ligeri na ro mongo no rocha abu mo saige to mo kega tali mo to mo goto lakini anentra madende ngaka yawe tukuro na nchera ga na nchera ke mo kibesi na morange nasi kinyokia ra gomo tayo borte ga iganga ko de leon sti achire so mono oni nchanga na watanga chero kende andon se ko de le yoga andon se montasi rete ngo tu anyo do monton sai ga Mount Kenya iga roche Jubilee roche ngo warangira sigari ko no bara ko de ko le ko la porrenga banyo mo tu sma ga bode andon se montasi